Naša! Pokri pred! Tim! Takoj, dvojka, ajde, pomagaj, tim! Dvojka! Naša! Gremo na skok! Žan, drugo pazaš! Drugo! Martin, glej žogo! Žogo glej! Pa nač kod ga, žogo! Pa skok! Kači! Žan! Žan, druga sem rekel tvoje! Noben ne skače! Isto, ej! Martin, kaj delaš ta favrtle? Kdo je naredil to favrtle? Kdo? Žan, če ti rečem druga je druga! Kam niraš not? Ajde, še, Klemen, više. Linija. Pejt zdaj! Maš mi! Pejt! Ajde! Pa baš živo to! Točka, bliže, točka. Naša! Gremo not! Ajde, beri viši gor! Gantar, Tipot, Gantar! Klemen, uredi, Klemen! Odpri dol! Gremo! To je fant, prva minuta, bolj.
grej! Hadi! Ja, ja, Bravo, ja. Petro! Z Efejem, Martin, z Efejem, da ostane tle v igrišču. Ja, ja. Ne bežati nazaj, Manda, tukaj, ne bežati nazaj. On bo čisto žogo odigra. Gremo, gremo! Pejt po žogo, pejt po žogo! Pejt nesud! Pejt nesud! Greš, skok! Greš v skok! Odpiri, odpiri, Klemen! Drži, drži, Amer! Res faulan žogo na tlaj! Pejt nesud, pejt! Pejmo, pejmo! Takoj smo se spali na začetku, takoj! Najmanjši vam da z glavo gol tam not, da vi gledate! Tiho, pa igrej! Igrej! Sluška, čiti. Aj stisam zdaj, ide. Sluška, čiti. Petre, žoga na tej strani bude malo bolj tle, ne? Ni tu! Pej, pej, pej! Pej, da se ne obrne! Gostalo, pej, kje stoji zraven! Vsi prepozen! Naša je slivnik, ajde! Gremo, Amer, ajde! Čonti, rade, ne? Žoga, žoga, sem glej! Vrni. Ja, kar dej! Pej po žogo, Jan! Beri! Gremo v gibanje! Kar odpri! Gremo! Odpri, Perko, kar dej! Gremo tim! Greš! Zdaj! Perko, pejdi! Pejdi muža, kar beži muža! Martin, pa ne moreš to tako, no! Beri! Pa ne gremo stran, stisni jih, prosti žogo, tako je zid nazaj! Skok rabimo, Aljaš in... Stan, Tim, stan! Martin! Pačon! Stani, Tim. Zdaj igrišče zadano. Zdaj zadano igrišče tle. Nemo, Perko, ajde, nemo! Ej! Prva! Pej! Okej. Ajde. Dej, grej, ne ostako razbijat, no. Klemen, bolj nazaj, Klemen, bolj nazaj! Kar dej! Slučka, ajde! Martin, gremo, ajde! Martin, sve pribili sredino! Pa skok. Pej žogo. Drži. Imaš linijo. Maj z občutkom, dober. Še stupi štaj. Takoj. Stopi bliže. Tim zraven. Ja, ajde Amer. Čez. Ajde zdravo. Prva. Pejdi, Martin! Zadaj. Pejdi, Ajde, Amer, ajde. Pejdi, Perko! Dobra. Halo. Jan. Dugama. Stanuj sam. Devitka. Stanuj sam. Žan. Pas 30 metrov, ona prsa spremeta. Skok dobi, ajde. Aljaš, probi še malo navizati igralca, pole oddaj žogo, ne?
skok. Greš, greš, Amar! Perko, odpiri, Perko. Pejdi, Aljaž. Pejdi, Perko, pejdi. Gremo v gibanje! Gremo v gibanje! Mašo! Aj, mora na žogo. Ajde, Amar! Bravo! Amar, pet bolj čvrsto, no! Bojović, ta špica je tvoja. Ravno. Pej! Pejdi, Perko, pejdi. Pejdi, Šuška. Pejdi, puc. Pejdi gol, ajde. Amar! Pa treba iti v duel, vse so vtijamo od njih! Pejmo bolj čvrsto, no! Beri! Takoj gremo z dvema manj! Postavi si, da more puče visoko, ajde. Jan! A, dajte vidva uskladiti, spadata stalno, no! Manda! Roki, v igro! V igro! Nazaj, Jakob. Mamo! Gremo više gol! Tim, više gol! Zapri, Perko, Martin. Manda! Ne prvo, kad vidiš, pogledaj! Vrni se! Idemo. Stopi bliže! Alo! Vidva! Eden naj stoji na devetki, drug varuje! Kaj sta oba dva sprosta? Rajte z rogom, ajde. Stopi žal k njemu! Ajde, Šučka. Bliže! Ja, tu, Aljaš, ja. Jakob, bo več žoh na uno stran, pa bi obrn teno, da ne bo si skrepal, ne? Spiri, Klemen! Beri! Dobro, ajde, idemo. Pa ne kalkuliraj mi, pej do konca! Greš pa se ustavaš! Dobra! Evo Jakob, no metar treba narediti. Dobra! Vrni Klemen. Ne treba napadati. Stani ti, ne zapiraj! Pet z njim. Pejt žogo, pejt! Lahko smo postavljeni, ja Klemen. Evo, enostavno. Še! Zakaj me nazaj sprejmeš tim? Gramo na ungol, no? Ej! Pritiskajmo! Kaj Klemen, tim? to ja. Kaj tim? Ja, bravo. Tim, ko manjši od tebe, vas sta skokno. Jaz govorim. Kristjan, jaz govorim. Vi igrajte.
Pusti, stani! Nemoj jo! Dobra. Peti gol, ej! Najlepši žovaš, Lučka, ajde, dej! Pedi muža, pedi! Piri, Perko, piri! Gdje pedi muža, še? Tvoj Manda! Bravo, Rok. Zadnji pas mora biti boljši, dej, ajde! Perko, malo nižji, če ne Martin, ne, govorite malo med sabo. Dej, zadrži žogo, Jan, dej! Dva, Perko, ja, pred njega, Klemen, pred njega! Evo to amo, Pečo, pedi na novo mesto, Martin, pedi na novo mesto! Perko, graj! Ja! Ajde, gremo, Kar odpijali, ajde, še! Pogucaj! Greš tim! Tim, čim ti skočeš on, kakav si je hotel, da igra žoga! Glej žogo, no! Ne na finto, ne na sida. Gibi se! Amar, a bomo šli? Gremo, no! Jan! Kaj je? Umikate se v gol, on šutira! Hvala pred njega, ajde. Dajmo skok! Greš zdaj, greš! Punicija! Pej! Klemen, pazi tu, Klemen, dej! Ajde, Kristjan! Brez faula! Bez stran! Naredi si prostor! Već toto šušta! Točo, ne toliko! Brez faula! Dobio, daj beži! Ajde, Vedi. Dej! Vrni se! Tim! Digni glavu, Rok! Zapri, Klemen! Dej žogo nam! Dej Ruška, nam! povej Aljažu, ali šel ti, Alon! Odpiri, Klemen! Odpiri! Vedi! Gremo! Hudno! Beži, muža, kar beži! Čo, ništi plac, evo Pečuta, ja? Piri, Klemen, proč, Perko, proč! Jan, viši gor! Evo Martin! Špica, nadelaš neč! Kje pa lamudiš, ej? Ajde! Kje pa lamudiš? Ti njemu štopaš, Martin! Pejdi, Martin! Ti njemu štopaš, gremo! Pejdi gol, ajde! Martin! Ajde, kupička! Njemu na žogo!
Pej, zadrži. Pa greš po liniji, greš. Ajde. Pečo, če imaš varno hrbet, pridi pred njega. Ajde, Martin. Prije, Martin. Ja, Perko, ja, krdej. Nima komu, ajde. Ja, pejde, Perka. Ne preko, ajde. Martin! Pa kaj šike, kje čez, če nimaš rešitve? Kanješ v svoj gol! Pridite po žogo. Rašik je glupo. Da se mora biti! Meni pa biti glasno! Trbeži, Pečo, trbeži. Jako mu stane. Čono, pitat čono. Ej, gremo dva! Gremo na skok, Jan! Jan, na skok! Druga stativa tam! Amar! Na prste! Sam na prste se dvigaj! Ja. Smo imeli 3 ful lepe šanse še. 1-0. Dobnar je, super. Veš kaj, snemam. Martin, malo bolj sem se pomakni, kamer je ta visok. Malo bolj sem, kot idemo se pomakni. Klemen, beži nazaj, Klemen. Beži nazaj. Stavno! Mesto, ti boš mesto previsno! Pejdi put! Отпери, Клемент! Ще отпери! Ей, бут! Ей, пет назад! Рок! Ja, bravo! Bravo! Pečo! Opa! Še Klemen! Ja, če zadnji. Resora! Ja! Malo bolj čvrsto, dej! Pečo! To malo skoči, dajde! Emocono, Perko! Muža! Vedi muža, greš mimo, ajde! Već mimo beži, ajde! Bežite neustajno, bežite, dej! Muža! Tiho, Trčonti, tiho! Tiho, sve vidi sam, no? Več v faze obrambe, miga pa v duel, ne obrača mi hrta. Idi na mir. Tam je delegatorji. Babu svoj noter, imaš Klemena, okej? Dej, Klemen, dej, spudi se, dej, pitku mater, dej. Dajan! Veri prid, ajde.
moraš biti tako pasiven. No. Ribi, samo da se zuješ pa se umikaš pa jih puštaš. Mora biti duel igra, no. Mora biti duel igra. Moraš je to duel, ne se skrivaš. Igramo z igralcem manj. Ne, muža, dej. V temu nisi močen, se pravi tega ne deli. Dobra. Gremo zdaj dolga, gremo! Kliner! Kliner, gremo gor! Išči žogo! Aljaš! Aljaš! Krije se mu! Ne rabiš, Tručka, ne rabiš te hvalu dela, dej. Pred njega pridim, tu je to. Kliner! Kliner! Aljaš! Na levi imaš, daj centriri tam, no! Ne še en kakal! Muža ti vzit, muža ti bliže, muža, pred ti vzit, dej jeden. Vzit muža, ne rok, ne rabiš ti rok. Jako, pomagaj na drugi. Moramo jet! Nisur! Moramo jet na to žogo! Erko, pomagaj Klemenu preteklo za skokak, ne? Pedi muža, pedi, Erko. Greš! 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 Ja, bravo. Pedi. Gremo za hrbet, Manda! Kaj imaš? Kaj zdaj še ti? Klemen, ti si najboljši njihov hrav človek, boš To reči. tam pa stoji na sredini, Manda, ni treba to klaufati, stoji zdaj ta čas. Ajde, ne ugraj se ti, super. A? To igral ne boš. Sredo nam... Muža pred žogo, muža pred žogo ti. Tručka, skok, vsak skok mora biti zraven. Put, pomagaj roku tam. Želiš Tručke ti? Perko, skok, tačo zbija. Rok, proč, rok. Ne komplicirat, ne komplicirat. Vidimo, ko ne sme dati na glavo je muda. Nobenih prekinitev ne vam da njeno Tišina, Jan! Igrej! Pečo! Muža je edini igralec, ki mora smeti na glavo, ti si mu dal še zdaj. Vračaj, vračaj! Obrači hrbta muža! Pazi druga, Klemen! Pečo nazaj, Pečo! Da, Jakov. Manda! Ne moreš, ni varijante. Dej, stupi na žogo malo, dej! A, bravo.
Redi duele, bolje. Stani muža. Daj. Perko! Perko! A ne, pomagi, na tem mesti pomagi! Ne, to ne. Svoja stran! Ej, nisu, Jan igra. Perko, tvoja bo Perko, te Nisu, dvojko! nisu, Jan igra. Pazi tle! Jan! Odpri se, no! Jan! Odpri se tukaj desno, še! Ajde, Ramo, ajde, muža tvoja, ajde, pedi ven! Šer! Odpiraj ti! Ej, nisu! Jan sem rekel! Ajde se malo zbudi, Dev, padli smo, daj, tačo, upaš ti ali ne? Dajmo pole, ajde! Poškodovani igralec ima hudo poškodovan, lahko še bolj poškodovan. Ej, sedi, au! Puj su da tukaj. Vrni žogo tam. Muža, sam že v duel, pedi Rama, obramo in oreš samo gol. Vrni žogo, rok tam. Menjava bo, pomočnik. Pademo, idemo malo više, ajde, idemo više! Trpi ga! Pedi! Neš! Ajde! Kliner! Pa kaj hodaš par? Zguba si žogom, se pogovarjaš! Martin, puca ni, pomakni se tja! Bliže! A ti jel muža? Amar, bliže! Pa vam rečemo? Pejt! Kliner! Pejt! Pečo, kaj Pečo, ej! Pečo, da boš ti sad nožo v glavo, ej! Kjera leta? To ti zdaj kaj? Ti si upliznal kaj? Paul. Ajde, pokrijemo Damir, takoj! Pusti Takoj, Jakobu, pet malo takoj! više trčom, pet malo više, pusti Jakobu, ajde, dukoli. Pomagajte tim! Evo maši Perko da poiskati, ajde, idemo opa. Pečo, otpiri Pečo. Greš, žoga! Maš, Perko! Kliner, viši! Muža! Ajde! Ajmo, Kliner! Perko, otpiri. Kar beži muža, beži. Mirno zdaj! Bravo, Klejan, bravo. Čučka, pridi u svet, Čučka, ajde. Damir! Točna žoga mora biti, nekaj takoj kontra! Ajde! Čučka, poišči pomoć, človek Boži, ne sami vrt. Idemo bliže, rok. Čučka, upiri si u avti počati ha. Jedna poškodba je tam. Škodba ima ste.
Jan, ti ste dočili, počakaj, da si prije zraven, pa odigraj tam. Samo moči, brez veze. Ej, tukaj je, vemo, to ni res. Prosto gledam živo. Dajte ti spati. To dve pečeš, da vidimo, kaj je z Janom tle na bok, pa pošel Martina not. Tim, top tle na Martinovo mesto, pa Martin na Janovo. Ja, sam premakni se sem, Amar! Ajde, Pušučka, ajde, mora ići. Zdaj, zdaj! Perko pride, Edi mora ići, Marko, ti treba hitati, ja ti pa tu, ja? En bo polno prišlo. Da ga oskrbi, se bo javil. Ja, ne, to ti. Amar, dokar ne pride Kristjan not na sredini. Da boš prideš sam, se javiš, noč sam noč. Lahko sem odprl. Brez žoge ne gre. Ni tam. Una je noč. Ja. Dejan, Anglejo, pa naprej. Cena. Ja, Martin. Pejt, pejt, Damir, greš! Nekaj Pejdi, pojdi! pejdi! Ja, Klemenč. Pejdi, pejdi, Reas, pejdi! Ajde, Jan, dopiraj ga! Jan! Ej, ej! Gremo, gremo ven! Gremo ven, Jan! Tiho ti, dobi žogo, ajde, sam si! Jasno, Muža, išči balo, muža! Pejdi, muža, pejdi! Pejdi, muža! Jakob, netu, Jakob, ne na pol. Ej, muža! Dajan! Vidiš kaj rata, pičko mater zemlje, brez vezi podaj, ej! Dajan! Lučka, ajde, Pečo, Pečo! Še jedan visok, ajde, muža, stane židu. Martin, pomagi roku te. Stop ta, ej, Jan!
Žan, stopite vsak na eno stran odbito, da takoj poberete, ne state en drugega čuvati. Desno, levo, takoj da pobereš. Če je. Ne biti odbite, pejdi štrajk. Ne bi ga ven. Še jedan viška, pusti. 16, Martin! Alo, en se mu more ponuditi, vi ga pustimo, da sam to izvaja, en se ponudi levo. Puš, tučka, Ja, čakaš, evo jo, prva. Gremo, Amar! Prva, ej, kočan! Ja, dobro bude, ja. Pejdi put. Lašem beži, bez ran. Ja, muža, ajde, pejdi! Pusti ga, Žan. Ne, zmiri gol, mora za ciljet, no! Druga! Gremo zraven! Pred njega, Pečo! Ne zraven! Pejmo tim! Naša će je to, će im direkt. Zove mi žovo trčo, ajde. Naša. Jaš, hitar nazaj, hitar sredino, Dejan! Zapri tukaj v linijo. Pečo, Remo, Še. ajde, probi igrat, ne samo nabijat. Jakob ti gre, ajde, če ne. Jakob, govori malo z njimi, dej. Opa. Piri, Roko, Gremo. Aljaš, ti tukaj zdaj zapiraj! Tukaj zapiraj! Zdaj! Pejdi muža. Alo, leko postane sam da Pejdi vidi. Martin. Jakob, probi, zlepe, dej. Pusti Jakobu, dej. Kristijan, pusti! Nimo, Aljaš! Sit! Pusti žogo, stopi tam pred žogo! Čo, kako beš odbito, če ne? Aljaš! Amar! Aljaš! Samo dej. Pazi, daj tam! Amar! Takoj stečeš, kaj ti odigra. Kaj greš, Aljaš? Ej, čuka! Pokri tam! Aljaš, pokri osemko! Aljaš! Bližji golu moraš biti! Bližji golu! Tam na prste stopte vi trije. Se pripravil na udarcu, ne moreš boljš udariti. Perko! Fratelli! Domen, prije, domen. Evo više! Pejdi, Anti, pejdi više! Evo sredino, kam sredino? Jako. Dajmo na kinu, mu ne žuvač, ne ide Roku, onda od ja. Tva Rok. Evo, pa je Ramo. Evo muža, maš žulena, daj muža, daj! Doži. Pa.
Tom, skene da spamo ti. Gremo zdaj s to desno nogo, gremo Tiki, grejo not. na skok. Puro bude, ne pa ne bude. Martin, zberi si pri tistih dolgih žogah, vse ti gre čez nogo, pa v desno, zberi. Misut, pusti, bež tu! Dejan! Klemen za mene. Ali pa... Dejan! Kristjan, bež tu! Dejan! Tam čez Amarja! Med Mesudom pa Amarja mora pas žoga dol, čez! Čez desno! Pej! Ne, ko more, da palje tam čez, oni more potikati, sam gledajo, a gre pa prekmal. Tako? Grej! Dej, rad malo, težo na tlanje, raj. Ne skači! Pejdi muža, pejdi! Ajde, Aljaš, tukaj pomagaš, tukaj... A ne to ban noter, pet bal, nečko ban noter. Menjava. Žan! menjava. Dan eno, no. Menjava! Perko! Rok, reši levo, zadnji. Klemen, reši vezista. Martin, levo naprej. Govori, ajde, govori z njimi. Dej! Pa ne mijenja, ne ven! Bliže! Pej bud. Čoni, raj, brzo govor, dej. Dej me, bod čvrsto! Zadržijo! Ja, bravo, Domen, dober duel. Ej, Aljaš, pojď Padić! Ali pa pej takoj na žogo! Ej, igrao, Đuka. Ajde, postavio Dejan, stavi! Martin, upešli smo. Grem. Bez Pavla. Čaki, Dejan, čakaj! Čakaj, gremo zdaj! Martina, Martina, ajde. Dejan! Če! Pres Pavla, ej. Dej. Klemen. Mora biti skok, ajde, Muža, stopi! muža, sprosti se, ajde, dej. Možeš širiti zabiti, ajde. Še jedan je! Ne v kot! Menjava. Pjal, to je udar! Menjava, sodnik.
A ne stiliziramo. Dome, še malo nazaj, še malo nazaj, pedi. A skočite ali malo nazaj, kučeš? Pred njega rok, ja. Bravo, bravo. Klemen. Domen. Desni prednji veznik. Pečo, pedi red, desni zadnji. A pa, što, ti desni zadnji? Prvo, so. Ja? Desni zadnji, pečeš. Še števe, a? Imaš pravne naložbe, ja? Ne kako naprej, Pečo, beži nazaj, linijo drži. Peč, ej, tačoma, zakaj to neumno, no? A kaj si rok koliko pomagaš to zelo na nami? Martin, skok rabimo, Štuška skok, Domen lahko tak malo više. Dela igraj na Đuka, tako da. Martin, poklej! Ajde, pazi. Martin, če podaš ti stečiš ven. Žan, ne odpri tukaj! Daj 5 not! Martin, 5 not! Daj! Pa zdaj nazaj, Žan, nazaj v sredo! Edi! Neč, Pavle, igraj! Ne, Pavle, sem žog! Pa daj, Jan! Domen, 5 minuta če ti ne pride, dej, Tučka, na prvo, vedno! Ima skursi ti govori eno isto. Ja, kar staj, treba zadnji, što Domena treba. Še malo nazaj, muža. Drži jo! Pej! Neč. Pej! A zadanje, Aljaž! Kakšna panika je to? Ajde, stopi sem, Aljaž! Stopi sem, pomagaj mu! Vsak svojega. Ajde, še, pomakni se nazaj, Domen, če priješ Tučka, tako niži dol, neći ima više, ni problema. Marti, kar ostani še malo. Laži po liniji ti bo steklo. Maš. Pa še, ajde. Domen, se pa ostani, če, ali Stopi pokri, stopi te listi, Žan! Stopi! Pa ne Jan neruje, drži ga! Nam pa se kontra, nema mora zopat porediti. Dajte fanti, no. Čo še malo zalako. Naša, Gantar! Tvoje bo Pečo, kar beži, ajde. Opa. Ne somikat! Ja, dođi beži. Pejdi, kar beži Domen. Aljaž, kaj si se ustavil? Mimo daj! Martin! Menjajte s Pucom, Puc! Menjajte s Martinom! Kar ostanite, daj bel nazaj, točon malo nazaj, da boš im plac, ajde, Domen, išči valo! Ej, no Đuka. Pej! Daj, želi. Bravo, Ami, ajde še. Mužate, ni muža, dajmo še malo, ajde!
širina, pedi noter. Miri, no. Evo še na Doma malo nazaj, doma muža, ajde. Miri se. Evo, kupaš rok. Ajde, evo Martin, ti si za tisti, ajde. Nima kam. Samo da ne odume. Od čvrsto. Ajde, pedi. Močno. Sad počiveljaš. Pedi muža, ajde, Piri, ajde, Remo. Ja. Pedi. Potje. Alo. Treba se pomikat. Janki. Muža, sad ostani tam, je jako postao. Tim. Ostavi se tam, Tim. Pa ne Ne žogo. biti na isti liniji, domen muža, ne na isti liniji biti. Den. Na žogo. Pa ne žogo. Martin, gibi Martin! Samo ne na umri Pavlo delati, ajde, idemo še. Damir, bolj hrabro. Pa uj! Samo kar probi, če imaš, ajde. Dopaš štučka. Ješ, kaj pa, dovolj se prije. 18. 18. druga. Kar prije. Italijanski. Ne ono strašno obžajeno, naj. Prste sam, dvigaj se na prste. Dobro, ajde, vrni. Muža! U liniji s domenom, u liniji s Vini, vezdi po žogo. Ne hrbta kazat. Muža, ne rabiš tu delat. Zakaj ne odigrata Žan? No, pa što se jaz ne da pa 2 metra stojiš, pa da senkaš 16. Prav skupnosti bi bil centriran. Prav skupnosti, pizdu materno. Sam si. Dugo napali, jaz sem šira. Već ovo, brez stavlja, ne venimo. Brez stavlja. Martin, oni so v 6, odigrajte na kratko, pa prije osvojiš 5 metrov, pa centriraj. Kaj se bojite, no? Ampak ste statični, gledate, ni igrivosti. Desno stop Maljanski v sredino noč. Tiraj, Žan! Ne mi nabijat, spuzi, dej. Tiraj!
Dejan, vraćaj, Dejan! Dejan! Pedi Martin, ajde! Padi! Ja, pedi! Muža, deri malo, muža, pizdu matere! Pusti svojega igralca Sanga! Pedi! Ravno prije, ravno. Jedno zaše, ven vezni. Amar, odloži eno žogo, vsako zgubiš, zaplete se. Probaj, ajde, pej, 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 pej! Bravo, Jako, bravo, Jako. Muža, trčon! Zbuta se, tu ni neč, kar dele se zdaj. Tu ni neč. Daj takoj, tu dejo žogo, idemo naprej, hajde! Stani tam, Kristjan. Da smo štiri od zadnji bomo nabijali. Štiri. Tam smo. Bliži, bliži. To je zapirane, ne odpirane. Idemo takoj, hajde. Ti pa zdaj ona, Nekje je Žan, Žan! Menjava. Domen, reš levo zadnji. Rok prije, rok. Levo zadnji. Damo tu prej. Daj še jedan, tja daj. Mora biti skok! Bravo. Takoj Pečo, reš, stručka, nemojo! Stručka vam u opremu, ma vi sto ista, gdje Boži? Pazi Martin tam! Ne može ovo, daj žuvo nekam, ajde, Aljaš, ajde, beži. Tu ni neće, gdje Boži, ma vi sam nabijeste, ej. Ja, to se pale, ti z rokom gre iz aviona se bitno! Gremo Zeno, gremo zraven! Levo, levo! Žiga, prije, žiga. Martin, upaš li nesi? Še! Pedi Pečo, pedi. Še! Pedi Pečo, nemojo! Pazi žoga zdaj, Dejan, Ajde, gol! to mora biti Dejan! Pedi gol, ajde! Še! Roka! No, roka si zraven. Stopi! Spušti se u tek, stani u tek. Še Tomaš, šef! Pa ne smije ostati Jakov sama, dio bulta, dej! Dej! Tam zadaj, Petro! Pejdi! Pohao čovjek, Boži! Vrni, Ravnar, vrni! Martin, ostani Martin! Više Pečo, više trčom pršu! Ja, Pečo, ja, Krdej! Pred njim Tomaš, pred njim! No, da, ajde, beži! Java! Muža, zadnji veznici!
Put! Igraš levega prednjega. Martin! Reš levo naprej. Ne sme ostati sam, jasno? Ti to ne? Prideš bliže, kličeš igralce, ker bo dva. Ami, Čaka še ena menjava. Amar, Ami. Koca, prevzem tega kiki. Ajde, špini, ajde. Pet. Ajde, pet. Vedi mužo, veš? Kusem! Stani put, stani! Ne mužo! Dej, Lev. Mora i džoga! Ne se umikaj. Stani put, zajdi. Evo, Rasa, gremo. Ok, faul nam, ajde. Kar ti, Pečo, kar ti, ajde! Muža, stani, ja beži skoči, Iljaš. Muža, stani. Hvala li dao sva? Jako, ajde, rešimo 10 minuti, ajde, razgovora. Tamle na rob čistaj. Ej, sam se obrnem, čupam. Skupta skap vidla. Dost. Kam rineta? Prva. Dari prva! Vedi nazaj, vrni muža! Gremo gibanje. Skok, žiga, skok, ajde. 5 minuto sredina skok. 5, gremo tu žogo. Greš. Muža, zadnji vezni si, muža! Reš faula! Samo brzo faula! Nudi se mu. Vedi! Vesić, ne možeš sve sam. Ej! Boga, blam, ona, Muža! Muža, varovanje maš, ne hodiš tja! Ne moraš sam, najdi enga pa se odlijep. Pečo, stani, Pečo. Žogo gledaj, Dejan. Pedi, žiga, pedi! Evo je prva. Eto, maš dubito žogo, dej! Pedi jedna njena, ajde, perka jedna njena, ajde! Stani, muža! Opa, ej! Pečo, oštra žoga! Ej, su ti sam že... Oj! Mitrije! Smenite se tu si želim. Vrni, ajde. Pečo, oštra na prvo, njene trito. Daj, zapuni tu, daj, uredi, ajde, daj mi sve. Dari! Dobro, vidi Pečo, bravo. Domin! Već dva, dalje.
Pečo, to, Pečo! Evo, idemo unutra, ne beži, beži! Fante moji, no! Ajde, stopi takoj bliže, stopi takoj! Evo še malo, no? Ajde, gre! Muža, nazaj, ne rabi od tebe. Išči žogo, Ravnar! Daj kar nazaj. Pusti muža tam na njemu, muža tam pa pusti. Drži jo! Ja, pedi, Pečo, ajde! Ajde! Radomin! Ajde, ustani, ustani! Bez kartona, ajde! Dej! Ajde, to žogo ne morate zbiti. Kar še, ajde! Ovo je Liga prvaka obljubitev, da se zgodil na en slab. Javo, mamo se nekaj. Pečo! Martin! Desno zadi, 4-4-2 ramo. Ravnar, krilu, tle, desno, čiga levo. Put! Ti in muža, zadnja vezna. Pečo, menjava, Pečo. Teči, ajde. Špici ste oba, Ravnar, varovalo boste, ne? Muža, zmenite se spucam duti, ne? Ali gremo, ne vale, čvrsto ovdje! Res faula! Ne rabiš faula, Vale, dej! Pred žogo, štučka nazaj! Vale, pred žogo, štučka nazaj, bež proč! Skok rabo štučka, dolga bo, zapri skupi, Ravnar, žiga, bolj nazaj! Muža, pred njega, imaš hrbet varven. Brez faula! Ja, Bradović! Obrni! Štučka, drži še malo, Štučka! Ravnar, to bo, Ravnar! Ajde, pomagi! Še, gremo bliže, ajde! Pet više, Tomaš! Ja, to je! Ja, še, čvrsto! Ja, dobar duel! Še, muža! Gradi, odloži! Pedi, Vale! Probi čitat malo, ajde! Še, Tomaš, sam brez krpaš. Ja, dobro. Pa rečem sam, obrni se ti žogo, Tomaš, imaš, a sam si, pred njega, put tebe ne zanima. Ja, Martin, ja! Odlično, ja, dobar duel! Ja, tede, ja. To je Vale! Še! Predstavlja! Dobro, pusti roke, samo roke proč, ajde! Štučka, delamo, edini povlečen malo! Ajde, Misu! Predstavlja, samo predstavlja! Pejte je! Pej! Griš! Ej, piska gra, cela mora biti. Brez kartona, izvajamo hitro, ajde! Tam skupi se postavi, Martin skop, malo više, bedi! Vse odvisno, so vsi odvisni. Bravo!